Pathian aw si le si lo theih bu tein rian a van on lawng si loin Pathian rian a van ṭuan bakin a susi dawr he a thingthei dawr he a kaltak ding i an family mi tete cun ṭihruai ah kan miphun Khrihfabu zeizat an hruai hna i a zohkhenh hna i a cungah kan lawm tuk. Hmailei zongah Bawipa nih Khrihfabu member zohkhenhnak ah lamhruai seh tumpi selaw a Khrihfabu a member Thiang Thlarau a co ding Khrihfabu nan si khawhnak hnga dingah Bawipa nih lam in hruai ko seh. Tuzan lei ah Pathian bia chim kho dingin kan biakinn ah caan na van pek tikah na cungah kan i lawm tuk. Nangmah hmangin kan Khrihfabu nih Bawipa nih theihter a kan duhmi a bia rak kan theihter selaw Bawipa nih Khrihfabu kan Khrihfabu ca zongah a herh an ti ningin Bawipa nih an fialmi ralṭha tein Pathian bia zong rak kan chim ko ti kha lunglawmhnak he pehtlai in cute cu van chim ta ka van duh. Thawngthanhnak ah kan van van lut colh lai. A ra laimi tamte kan um ahcun hmaizarh zarhpini hi khual nei ding gospel nei ding kan si. OCBC Khrihfabu mino an rak kan tlawng lai. Bethel Karik OCBC kan ti khang kan fian lai lo caah zapi nih Bethel Karik hika i Reverend Khuatin Thangte Khrihfabu kha an mino gospel an rak kan tlawng te lai i Khrihfabu hmaizarh ah tampi in biakinn ah chuah khawh rak zuam te u. A bik in kan mino kha chuah khawh rak zuam u law pum a dih khawh ah i fellowship nak rawl ei tedinnak zong hmun khat ah inn tang ah kan nei hna lai i zaangfah tein mino kha tampi rak chuak u. Kan pa le kan nu le zong kan mino hna sinah thazaang peknak ah a telpi khomi paoh kha telpi khawh rak kan zuam te u ti zong kha pakhatnak ah thawngthanh ka duh. A pahnihnak ah damte kan um ahcun hmaizarh cawn naruk ni kan mino nih kan miphun kan ram caah rawl an zuar lai. Hihi uanziar palen an a suaimi a si i anmah le an thiam tawk tein rawl an rak zuar te lai i Khrihfabu hna zaangfah tein kan miphun caah nan kut rak samh ṭhan u. Kan mino nih an zuarmi a thawt le thawt lo si loin na duh le duh lo si loin kan ram caah timi lungthin nei bu tein kan mino nih rawl an zuarmi kut rak samh u ti kha zaangfah nawl ka van in duh hna i a caan tu kha nazi 11 ah 11 hlan kha ahohmanh nan rak phan lai lo. 11 ah khan phanh khawh nan zuam lai. Cun order a duhmi kha cu nazi 10 khan cun phone rak chawn te ko hna u ti kha thawng van thanh ka duh i kan group zong ah khan thawngthanhnak kan mino nih an van tuah te lai. Pathumnak ah Lai cacawnnak kan kan tuah kan kal lio a si. Damte mah cun zarh hnih kan kan Lai cacawnnak kan nei rih lai. Zaangfah tein nu le pa hna nan fale thazaang van chuah ko rih u. Kan i lawm tuk. Minung 40 leng kai Lai ca a cawngmi an si i kan i lawm tuk. Nu le pa nan retheihnak a lakka sala lo. Kan fale nih hnakhaw hmanh hi an thei lo. Lai holh in biang hna mit hna a thei lo an rak tam tuk kanmah kan fale cio. Atu an sayate nih an van chimh hna i an mit hna an theih cang, an hnakhaw, an biang hna, an hmai hna an theih cang i a hi te an i chepmi hmanh hi san a tlai tuk. Cucaah cun zaangfah tein nu le pa hna cawnnak a lakka si lo, nan fale thazaang van pe ko rih hna u. A kan chimhpiaktu kan sama thluai sama azi nan cungah kan alawm. Bawipa nih thluachuah an pe hna seh ti kha van chim ka duh. Cun tuzan lei kha pum dih in mino upa dihlak kha caan tling meeting nei ding nan si. Nan mino nih thawng a van in thanh hna. Cun damte kan um si ahcun hmaizarh cawn ruk ni kha kan nu le hruainak in thlacamnak kan nei lai i thlacam a kan hruaitu dingah khan Emily nu makha kha hmaizarh ah thlacam hruaitu si te lai. Nazi 10 ah a caan kha si lai. Tuzan kan mino hna hruainak in pumhnak kan nei lai i zaangfah tein thazaang van chuah ṭhan hna usih. Zan pumh ah hin a caan ah hin cun ka khuaruah hi a har ngai tawn. Chun i biakinn khat te i kan van chuah i zan i 20 hrawng lawng hna kan si ah hin ka khuaruah har tuk tawn i zei ah hlah zarhpini chun lawng ah Pathian hi thangṭhat ding si hnga ti hna khi ka thinlung ah hin a chuak tawn. Zaangfah tein mino hna tampi in mino chuah khawh rak zuam u. Nuamhnak caan he caan saupi nan nei ko la. Bawipa thangṭhat cu caan tawite lawng kha caan kan nei i Thaizing na nunnak nai thei lo, tuzan na nunnak nai thei lo. Atu caan te hi na caah caan ṭha bik a si. Tampi in tuzan ah Bawipa kan thangṭhat ṭhan hna la ti kha sawm kan duh hna i a caan kha paruk le cheu paruk le cheu ah a caan kha zan pumh ka si te la ti kha thawngthanh ka duh. Caan saupi ka van lak i a ruah zia rak ka thiam u lunglawmhnak tampi ka nei. Chunghlang rel ṭi ding in dir hna usih. Bawipa rianṭuan ruang i thong a tlami keimah Paul nih Pathian nih aan auhnak hna he aa tlakmi nunning khan nung u tiah kaan forh hna. Pumkhat sinak Thlarau nih aan pekmi hna kha ngaih peng awkah aan funtu hna daihnak hri khan fek tein i ṭem u. Bawipa a pakhat lawng a um, zumhnak pakhat lawng a um, tipil innak pakhat lawng a um. Pathian cu pakhat lawng a si i amah cu mi vialte Pa, zeizong vialte Bawi, zeizong vialte chungah rian a ṭuan i zeizong vialte chungah a ummi a si. Pathian nih Khrih thawngin an ngaihthiam hna bantukin pakhat le pakhat i ngaihthiam ve u. Khrih nih a kan dawt i a nunnak kha kan caah a pek bantukin kannih zong kan nunnak cu dawtnak nih a uk ve awk a si. Khrih nih kan ca i a pekmi a nunnak cu pakhat duhmi raithawinak le pekchanhmi rimhmui cu a si. Kan cohlang relmi Bawipa nih thluachuah pe hram ko seh. Ko nan theih kho hna maw? Okay. Nan hmai ah atu ka dirnak a tam ve cang nain nan kan chimh tak men cang ko lai. Cun dir lo cun midang hi kong hi chimh duh ngai men um ko nain mipi hmai ah chimh ngam lomi an um pah ca khan keimah nih anmah aiawh ah ka van dir. Le tumhai thi bantuk ka van chimh ta lai. Kan hnung thla kha tlangrian tlangrian ṭuannak a rak um. Le khan a dihnak lai ah khan sayamah te kha an class le pawl an thenh pah lio khan Lian Lian kha rawl va phawt pah in a class thenh kha ka va bawmh. Na khan rawl a ei pah bia ka ruahmi cu Laimi pawl nih kan tuahmi pawl Laimi pawl kan um tining a ka neng tukmi zeidah si na theih ma ka ti le khan zeidah si ti ka van hal le mi theih lo hlan i an kong ceih kan hmang tukmi hi a ka neng tuk a ka ti le khan aw na chimmi cu a hmaan cutluk na neng ahcun ziah presentation tuahnak nawl hal ko la mah kong cu chimh ko ca ka ti le khan mah ka chimh ahcun keimah kong tu an ka ceih chin lai ti la a ṭih tuk la keimah tu a ka fial mah ka ca khan ka u peng kha hi chimhnak nawl ka hal le khan khun i a ka pek le atu tuni mah kong ka chimh lai le. mah thaizing kha zarhpini si le khan pale nih rak si le ka nu nih thawngtha chim le mah a zan ah khan nubu nubu caan caan hmaan a rak si rua le khan ka pahre nih thawngtha a rak chim le mah thawngtha chim lio ah a rak timi cu Laimi pawl hi zalo atu lian lian chim bantuk si cu mi kong he kan ti dan a fak tuk te le atu caan caan ah biakinn ha ra kho lo i caan caan ah an hong ra kho tikah lawmhpi lo in a sik tung kan sik hna caah hin an nung a fak tuk le biakinn hna ra duh lo mi ra duh lo caan tam tuk te um ti si le khan mah kong kha chimh le khan a rak ngaihchia tuk le mipi hmai cun a rak ṭap le khan pumh dih hnuah khan Lian Lian nih a van ka han le theih ko lo mai ka pa tiang hmanh nih ka pa hmanh nih hi kong tiang a theih ma ka ca hi kong he kan chimh bak a hau a ka ti le khan nangmah nih chimh ko ca keimah cu na ka fial ka van ti ka van nawn ka na ten keimah tu a ka fial la khan okay mah kha ka hmai thi cu siseh le tuni cu voidang mipi hmai bia ka chim tik i hmanthlak pawl cu ka hmang tuk ti le Bible ca lawng te kai thimi pawl tu kha ka hmang deuh cang la. Le hram tak cem ah kai thimmi hna Bible ca cu Genesis le Galati chung i Paul nih ca a kuatmi a si. Genesis kai thimmi cu cuticun Pathian nih minung cu amah mui lo in a ser. Minung cu Pathian mui in a ser hna. Mipa le minu kha a ser hna. Genesis tlang a ngan pakhat a hme 27. Cucaah Judah mi le Jentail mi, sal le luatmi, nu le pa karah zeihmanh thleidannak a um ti lo. Galati a ngan pathum a hme 28 a pakhatnak. Mah hna pahnih nih a kan langhtermi cu minung vialte he kan i lo dih, kan i dangnak um lo, kan vunnak deuh hmanh seh, rang deuh hmanh seh lo, kan i dang thiam lo, kan i lo dih. Mi pakhat cathiam deuh seh, cathiam lo deuh seh, nu siseh, pa siseh, kan i dangnak pakhat hmanh um lo. Pathian hmai ahcun kan i lo dih. Cucaah mi kong ceihnak nawl pakhat hmanh kan ngei lo. Ruang cu mi kong kan ceih tikah mi kong ṭhatlonak tu kan ceih. Caban mi kong ṭhatlonak kan ceih tikah anmah nang kan thiam deuh ti kan i hmuh ruangah kan ceihmi si. Maka Bible ca nih midang nak lei in a thiam deuhmi kan um lo tin fiang tein a kan piah. A ruang cu Pathian mui keng in kan ser dihmi si. Cu khan mi kong kan ceih tikah Pathian Pathian tu kan chiatserh ka ti ko lai ma. A ruang cu minung cu Pathian mui in ser kan si caah minung kong kan ceih tikah amah Pathian zong kan chiatserh chih. Le ka van thimmi hna cu Psalm David David nih a rak ṭialmi Psalm fung 51 dal nganak sual cia in hrin ka si ka nu nih a ka pawi ka in pawi ka khan misual ka si cang. Cakhan Paul nih Rom cakuat a rak ṭialmi Judah mi le Jentail mi karah dannak a um lo zeicahtiah mi vialte cu kan sual dih cio i Pathian sunparnak kha kan bau dih cio dih. Oh, pakhat te chim ta ka duhmi cu kan hnung presentation ka tuah khan Bible ca ka thimi pawl kha nan ti pahmi ka theihmi cu Bible he ka duh ning ka leh hna le mah Bible ai ṭial ning tein ka tuah lo ti nan rak timi ka theih caah khan atu hrilhfiah ka duh. Lai Bible ca le Mirang ca ka rel chih hna tikah atu Lai Bible ca a leh dan a tling lo si lo le a leh dan mah Hebrew holh le Greek holh in an rak ṭialmi a khen lo ka timi paoh keimah nih matin ka ṭial tikah a khen deuh lai ti keimah leh ning ka leh mi si. Le atu Rom cakuat zong he keimah Lai Bible ca nan rel mi ning a si lai lo keimah nih hitin Greek in a rak ai ṭial mi si ti ka leh chom mi si. Okay. Nakhan Rom cakuat paruk 23. Zeicahtiah sualnak man cu thihnak a si. Lai hina pathum nih a kan piahmi cu minung vialte aho paoh khamh ciami zong sual in hrin kan si dih le sual in hrin kan si dih caah thihnak pakhat cu kan thi dih cio dih le mana pahnih nih a kan langhtermi cu hramthok in ka chim bantuk khan kan dihlak in kan i tluk dih thiam ko. Sualnak lei zongah kan i tluk, Pathian mui keng zong in kan i tluk dih. Cucaah mi kong ceihnak nawl pakhat hmanh kan ngei lo. Lakhan Paul nih Efesa ca a rak kuat hna, a ngan pahnih a hme pariat le pakuanak. Nannih cu vel nan an ngeih hna caah an khamh hna i khamhnak nan hmuh cu amah nan zumhnak thawngin a si. Khamhnak nan hmuhmi cu nanmah tuahmi a si lo, Pathian laksawng a si. Hi kong ah hin nan i phorhlawk khawhmi zeihmanh a um lo, zeicahtiah nannih cu ṭuannak thawngin rian hmuh nan si lo. Lakhan Jesuh zong nih Matthai chungah a rak ti. Matthai a ngan 20 a hme 14nak le 15nak. A hmanung bik i ka fialmi hna nanmah zat pek ve cu keimah nawl pei a si ko cu. Zeicahdah mi ka zaangfahmi hna nan hnah a chuah. Hramthok i Paul a ṭialmi kai thimnak a ruang cu hramthok ka van tim bantuk khan mi kong kan ceih tikah hin ṭhatnak ṭhatlonak an ṭhatlonak lawng kan ceih. A ruang cu kan ceihnak ngamnak a ruang cu anmah nang kan thiam deuh ti kan i hmuh, anmah nang kan tuah kho deuh ti kan i hmuh caah mi kong kan ceih khomi si. Saban hika Bible chung ai ti ning ahcun nan nan tuah khonak le nan ṭhatnak nih zeihmanh khamhnak an hmuhter hna lo. Jesuh Khrih amah Pathian a vel lawng in khamhnak kan hmuh. Cucaah zeitluk hmanh mi kong mi cung mi nak in ka thiam deuh ti nai hmuh zongah na thiam deuh hlei lo. Pathian nih na thiam deuh in an hmuh hlei lo. A ruang cu tunai Salm David nih Salm chung a rak ti bantuk in sualnak in a hringmi kan si dih. Sual sualnak thawng in a thi ciami kan si dih. Cucaah Pathian nih zeihmanh aa dang in a kan hmuh hna lo. Cucaah mi kong mi nak in zeitluk thiam in nai hmuh zongah na thiam hlei lo ti kan chim tu hna. Le hi Mathai chung i a dihlak ka ṭial nak ruang cu a sau tuk lai. Seven Jesuh nih khan rak cawnpiak hna le nan theih dih cio men ko la. Bawipa pakhat um le khan mah nih chun ah khan mi pakhat kha rian a fial le khan nazi pakhat dan in khan mi dang a van fial na matin a fial fial hna le khan zanlei rian an dih tiang a fial hna. Caban rian a dih lai i a fialmi pa le a hram tuk tein a rak fialmi hna kha an dihlak in a man ai lo dih in a pek hna. Makha khan rianṭuantu pakhat an thin hang le bawipa nih an bawipa nih a lehmi hna cu zeruang ah dah hi nan dihlak in aa rual tein kan dawt hna le lahkhah kan pekmi hna hi zeruang ah nan thin hang ti din a leh. Mah nih a kan piahmi cu zeitluk hmanh khamh na si cang zongah Pathian rian midang nakin na tuan deuh zongah Pathian nih laksawng an pek hlei lo, na dawt an dawt deuh hlei fawn lai lo. A ruang cu Pathian Pathian nih aa lo tein a kan dawt dih. Pathian nih midang mi dawtnak in thleidan a hmang ahcun Pathian a si lo ti kei cu ka zumh. Hika hika hi Bible ca zong nih fiang tein a kan piah ko. Cukhan Matthai Jesuh nih a rak ti than. Annih cu annih nih cun a ṭhami he a ṭha lomi he an cungah ni kha a tlanter i ṭhatnak a tuahmi he ṭhatlonak a tuahmi he an cungah ruah a surter hna. Zeicahdah an dawttu hna lawng cu nan dawt tikah Pathian nih laksawng an pek hna lai. Ngunkhuai khawltu hmanh nih cucu an tuah kho ṭung. Hi zong nih tuna ka chimmi bantuk kha si ko. Pathian nih misual cung hna zongah miṭha cung hna zongah ruah surter ni a tlangter a dawtnak in zeihmanh mi poah a kan thleidan lo. Cukhan na khan a donghnak Jesuh nih a van timi cu an dawttu hna lawng nan dawt ahcun Pathian nih zeihmanh laksawng an pek hna lo ti a ti hna. Le mah hi zelo mi kong ceihnak he ai pehtlaimi cu kanmah nih a thiam ti kan le a ṭha ti kan hmuhmi paoh khi kan hei fak hna le kan hei cawisak hna seven a thiam lo ti kan hmuhmi paoh le kan va chiatser hna le kan va nehsawh hna. Mah tin thleidannak kan tuahmi hi Pathian nih Jesuh zong nih a duh lo ti hi ka Bible ca nih a kan langhter. Na khan Matthai chung thiam ah Jesuh nih a rak timi cu Abraham cu a kan hringsortu a si tiin kan luat lai. Oh my Jonah tipil ingtu Johan nih a ti mi si. Abraham cu a kan hringsortu a si tiin kan ruat lai tiah i ruat hlah u. Pathian nih hi lung hna hi Abraham tefa ah khan a ser khawh ko hna tihin kan chimh hna. Cukhan Luka zongah Johan tipiltu nih a ti rih. Abraham pei a kan hringsortu cu a si tiah ti hlen hlah i ti hlen hlah u. Pathian nih cun a duh ahcun hi lung hi a lak hna lai i Abraham tefa ahcun a kan ser khawh ko hna. Ti. Hi kai thimnak a ruang cu ka ti lengmang bantuk khan mi kong kan ceih tikah atu Pathian ka co cang ti an i ruahmi chinchap hna cu mi kong kan ceih tikah khan anih cu Pathian an zum lo cu teh silole an chambau cu teh seven kei cu ka tlamtling Pathian ka zumh tiin ai hmuh an i hmuh tuk ruangah mi kong an ceih khonak si. Seven hika Johan Tipil nih a ti bantuk in Pathian fa na si zongah Abraham fa na si zongah mah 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 nih mah khi i uangnak ah i lak hlah u. A ruang cu Pathian nih nanmah an herh hlei hna lo. Zeipaoh lung zong a duh le amah zultu ah a cangter kho hna. Nanmah an herh hlei hna lo. Cucaah na Pathian zumhnak kha i hmang tuk i lak lirmam in mi nehsawhnak ah va hmang hna hlah. Lakhan Paul zong nih Timothy le Titus kha ca a kuat hna le cakuatnak ah a rak ṭialmi hna cu kha bantuk tuanbia menmen hna le chuahkehnak min sau pipi hna an ṭialmi cazin menmen hna kha cu zeihmanh an si lo caah hlaw hna u tiah rak chim hna. Zeicahtiah kha bantuk thil nih Pathian khuakhannak le Pathian khuakhannak kha zeihmanh a langhter hna lo. Cun Titus rak ṭial. Asinain bia i alnak lengmangnak le thawhkehnak min ṭialnak cazin saupipi le i siknak phungbia kong i alnak kha hrial i zuam ko hna u. Cu bantuk cu santlai lomi pakpalawng men an si. Mah cu tunai Johan tipiltu nih a rak chimhmi bantuk kha an i lo ko. Lakhan a caan caan ah mi pawl harnak an tong tikah hin Pathian nih dan a tatmi si ko cu tiin kan ti le khan an kong kan chimh ngam. Pathian nih dan tatmi si ahcun an kong chim zongah Pathian nih kanmah cu zeihmah kan ti lo tiin ruahnak kan ngeih rua ka ti. Cucaah harnak an tong tikah mi pawl nehsawh kan hmang ngai. Seven hi Bible cacang hi Bible ca pawl nih mah mah kong zong hi a duh nih a langhternak pawl ka van thim. Job kong kan thei dih cio. Job kha mitling a si ko nain Pathian nih nehsawh nih hniksak a duh caah khan Satan kha hniksak ding rian a rak fial. Nakhan har har tikah khan Pathian sinah a zai. Ziah kei cu ka din ko tung ka din ko tung a tlamtlingmi ka si ko tung zeirang ah dah harnak ka tong lengmang ti kha Pathian a hal lengmang. Nakhan a hawile khan a hung ra le khan a hawile nih an van leh hna. A hawi Eliphaz nih a van leh a leh leh ning cu hiti si. Atu hi ruat hmanh, zeihmanh a sual lomi cu a rawkral bal maw? Khuazei tal ah dah miding cu hloh an si bal maw? tiah a leh. Cukhan a hawipa pakhat deuh Bildad zong nih hitin a leh. Pathian nih biading cu a merh bal maw? Asiloah Lianngan Bik Pathian nih a dikmi cu a merh bal maw? tiah a leh hna. An chimmi cu a hmaan tukmi lo. Pathian nih miṭha cu zeiruang ah dah harnak a pek hna lai? Cukhan a dingmi cu Pathian nih zeiruang ah dah dan a tat hna lai? Ti an ruahnak a ṭha tukmi lo. Cun Pathian nih an ruahnak a hmaan lo caah a van sik hna. Pathian nih hitin a leh hna. Nangmah le na hawile pahnih cungah ka thin a hung, zeicahtiah ka kong ah khan nan chim awk ban nan chim awk bangin ka sal Job nih a chim bantuk khan nan chimh lo ti si. Annih nih Job kha an rak sik, harnak a ton le khan an rak sik lai Job kha na sual na sual ti cu i ti cang ko law Pathian sinah zalo zaangfahnak hal ko, ngaihthiamnak hal zok ko. A ruang cu Pathian nih a sualmi paoh cu dan a tat hna le atu hi nang hi dantat na in le na sual ruangah a si lai ti an rak ti peng. Sihmanhsehlaw Pathian nih a si lo tuk caah a hawile tiang in a sik hna. Cukhan hika Johan cauk catialnak zong ah khan um ko. Jesuh le a zultu hna kha lam an kal lio ah khan mitcaw mi pakhat a hmuh le a zultu hna nih hitin bia an hal. A zultu hna nih khan mitcaw in a chuaktertu hi aho sualnak dah a si? Amah sualnak maw a si, a nu le a pa sualnak dah ti an hal. Sihmanhsehlaw Jesuh nih Jesuh nih cun a mitcawnak hi amah sualnak ruangah siseh, a nu le a pa sualnak ruangah siseh a si lo te. Hi hi mipa harnak an hmuh tikah a zultu hna nih cun aw mi pakhat sualnak ruangah a si ko lai tiin an ruat colh. Mah kha khan Jesuh kha amah sualnak maw a si, a nu le pa sualnak dah dantat a ing mi si ti an hal. Khan Jesuh nih an an ruahnak an i palh tuk caah khan Jesuh nih a remh hna. A nu le pa sualnak si lo, amah sualnak zong si thiam lo. Pathian nih amah sunglawihnak tu tu hrangah a mit cawter sawsawh mi si tiin a leh hna. Hi nih a kan piahmi cu mi harnak an tong tikah hin aw Pathian nih dan a tatmi si tiin kanmah tu nih va ti i va sik chin le va nehsawh chin khi hmang lo tu in khin theihthiam tu i zuam hna usih. A ruang cu kan vawlei hi a nak le a rang lawng si lo, kan vawlei chungah color dang a yong tam tampi an um. Cucaah atu aw harnak a tong ahcun Pathian nih dantatmi si, ṭhatnak a tong ahcun Pathian nih thluachuahmi si ti kan ruahnak hi Mirang holh cun a simple tuk, a fawifai tuk, saban vawlei cu a fawifai tuk an ummi si lo. Tuna ka ti bantuk color dang vialte ummi si. Cucaah kan ruahnak a hmaan lo ti ka van chim duh. Nakhan Mathai chung thiam ah Jesuh, Jesuh nih a van ti. Pathian nih bia an ceih nakhnga lo mi bia va ceih hna hlah. Midang bia na ceih hna ning tein Pathian nih bia an ceih te hna lai. Mah cu sullam chim a herh lo ti ka zumh. Cukhan Johan zong ah a ti. Nan lak i sualnak a tuah bal lomi nih lung chiat hmasa bik seh. Salm nih a ti bantuk in sualnak a tuah ciami le sualnak in a chuakmi kan si caah ahohmanh lungchiat lungchiatnak nawl kan ngei lo. Ahohmanh mi mi kong biaceihnak nawl le mi nehsawhnak kong nawl kan ngei lo. Cukhan James zong nih biakinn pawl caah a kuat ah khan hitin a rak ti. Nawlbia pektu le biaceihtu bawi pakhat lawng a um le a kan khamh khotu le hrawh khotu zong a si. Asinain nang cu Nang cu na innva biaceih awkah ahodah na si? Kannih cu minung sawsawh kan si. Biaceihtu bawi pakhat lawng um Jesuh si. Kannih cu minung sawsawh kan si caah kan innpa le kan hawile pawl biaceihnak biaceih hmang hna hlah usih. Cukhan Paul zong nih Rom ca a kuat. Cucaah aho si hmanh ah silhnalh khawhnak lam zeihmanh na ngei lo. Zeicahtiah midang kha sual na phawt hna tikah an tuahmi kha na tuah ve ko ṭung caah nangmah lila sual naa phawt a si. Midang kong kan ceihmi hi taktak te ti cun kanmah le kan tuahmi a rak si ve. Cucaah midang kong ceih hna hlah usih. Cukhan Isaiah biakam biakam hlun i a ummi prophet pawl zong nih mi kong bia kan ceihnak le kan ka a ṭhat lo tuknak kong tampi an ṭial. Seven Laimi pawl he prophet caṭialmi pawl kan rel tuk rua lo ka ti. Isaiah zong he kan rel tuk Jesuh a chuaknak lai kong a ṭialmi sawsawh te lawng hna hi kan rak kan kan rak rel ti ka hmuh. Cucaah prophet pawl an rak ṭialmi kai thimmi hna hi hna hi an si. Isaiah 59 a hme pathumnak. Nan kut ah thi aa neh, nan kutdong ah phuhrunnak a um. Nan hmur nih lih a chim i nan lei nih bia, biachia a phuan. Cukhan Isaiah 59 nak thiam ah hitin a ti. Kan lung chungah lih kha kan i kan i pawi i cu lih nih mi congoihnak le mi rawinak ah kan hmang. Cukhan Micah a ngan paruk a hme hlei hnihnak. Israel a mirum hna cu an hrang ngaimi a si. A mipi hna cu mihrokhrol an si i an lei nih mi an hlen. Cukhan Jeremiah zong nih lei a ṭhatlonak a rak ṭial. An dihlak in midohhmang, milungkhong, mi congoih i vak lengmangmi an si. Cukhan a dang tampi an um rih. Seven ka ṭial ahcun ka rel cawk hna lai lo caah mah hna lawng ka chim hna. Lai mai a donghnak siseh, Mathai chungah khan Jesuh nih a van ti rih hna. Oh, mah ka rel hna ti ding cu hi ka pa She nih thawngtha rak chim i a rak ti bantuk in mah mi pawl an sual i an phung tuk caah hi biakinn hna an rak phan kho lo. Cucaah caan caan te an hong ra tikah kan sik chin hna, lawmhpi lo in kan sik chin hna tikah kan kanmah tu nih kan pialter hna chin. Le mah hi ṭihnung tuknak hika Matthai chungah Jesuh nih a kan cawnpiak. Hi ngakchia tete pakhat khat hi keimah an a kan zumhnak in a pialtertu hna cu an hngawng ah facang rialnak lungtum nganpi i tlaih i thlaih hna sehlaw rili thuk chungah paih si hna sehlaw an caah a ṭha deuh hnga. Le ngakchia ti tikah ngakchia sawsawh lawng Jesuh nih a ti duhmi si lo, thlarau lei in ngakchia pawl zong kha a chim duhmi si. Hi Paul zong nih a rak ti ko, Korin cakuat pakhatnak a ngan pathum am he pahnih. Nannih cu hnuk in kan cawm hna a herh rih ko rih te. Le hi hnuk a kan hriahthiahmi cu ngakchia, thlarau lei in ngakchia pawl kha an si. Lakhan prophet Amos nih a rak ṭial ve. Nan biaknak pawi hna cu ka huat i ka fih hna. Oh my Pathian nih a timi si. Nan biaknak pawl hna cu ka huat i ka fih hna. Nan pumhnak hna cu ka hrang ah an theng. Nan raithawinak le nan thawhlawm cu put hna hmanh u law ka cohlan piak hna lai lo. Mah Pathian nih matin a rak tinak hna ruang cu Israel mi pawl nih atu le tu raithawinak Pathian sinah an pek lengmang ko. Sihmanh an sualnak an kal an sualnak an tuah thiam peng rih. An sualnak zeihmanh an kal tak bal lo caah Pathian nih an raithawinak pawl le an thawhlawm pawl a cohlan duh hna lo. Le mah hi atu ka chim hi ai pehtlaihnak a ruang cu Pathian Pathian a zumhmi kan si kan i tik ko tung ahcun mi kong ceih ding si ti lo. Mi kong kan ceih kan kan ceih mi kong kan ceih tikah kan ka kan hmang le khan hi kan ka in Pathian kan va thangthat hoi. Cucaah Pathian nih mah hi atu Amos chung i a ti bantukin a fih bang na fih ti a kan langhter. Le khan Isaiah pakhat a hme 11. Thoinak nan i put lengmang mi cu ka hrang zei an si tiah Bawipa nih a hal. Nan tukong le nan sathau pawl thoinak nan i putmi nih a simh in a ka simh. Na tuufa le tuu an thi cungah ka di a riam lo tiah Pathian nih a ti. Cukhan Hosea a ngan paruk a hme paruk ah Pathian nih mah hi kanmah minung sinin a duhmi a kan langhter. Zeicahtiah ka duh bikmi cu zaangfahnak a si, raithawinak a si lo. I keimah nan ka hngalh i nan ka hngalh hi pei a si cu, tiah a ti. Zaangfahnak ti tikah Pathian cu zaangfahnak a herhmi si lo. Minung le minung zaangfahnak i langhter le i piah khi si. Mah khi Pathian nih a duh bikmi si tiah kan langhter. Cukhan a donghnak ah Micah a ngan paruk a hme pasarih le pariatnak. Bawipa cu kan fuh tikah zeidah kaa put lai? Cungsang ah a ummi Pathian hmaiah zeitindah ka kun lai? Khangh thawinak le kumkhat a timi cawfa hna he maw amah cu ka fuh lai? Bawipa cu tuukawng a thawngthawng le a chiti tiva in a luangmi kha pe ning law cucu maw a duhmi a si hnga? Ka tuah, ka tuah sualmi tlanhnak caah ka fapa upa bik maw ka pekchanh lai? Seven Pathian nih hitin a leh. Nannih hmuhkip hmuhkip kakip i a ummi vialte hna, Pathian nih cun thil ṭha kha zeidah a si ti cu a kan chimh cang ko ṭung hna. A hla a hlami hna what? An halmi hna cu ding tein thil ti le zaangfahnak ngeih le na Pathian hmai i toidor tein khuasak kha pei a si ko cu, tiah Micah, prophet Micah nih a kan cawnpiak. Cucaah toidornak le zaangfahnak le dawtnak in kan, kan um ahcun mi kong bia ceih kan hmang ti lai lo, mi nihsawh kan hmang ti lai lo, mi theihthiamtu kan i zuam cang lai i bianiam te le biadawh tein mi pawl kan tuahser cang hna lai. Kai lawm. Zapi thlacam hna usih. Nifatin te dong lo kan daw kan zaangfah zungzal tu kan kan pekmi thiang ka pa tuning ka na thawh ṭhan ni ni sunglawi ka pa nangmah thawng kan phan ṭhan cang ka pa kan lawm tuk hringhran Culawng silong ka pa kan thinlung kan dihlak in Bawipa nang ca Bawipa kan rak chuahmi hausa siseh chiahra siseh siseh Bawipa nang nih kan cohlan piak ko kan nunnak kan caan kan zong ngeitu Jesuh Khrih min lo cun thla ka cam si ka biakmi ka Pathian. Bawipa zei ruangah hen hi lei ah hin ka rak sem ve. Hoi tuah zong ni le tuah khawh lo, hoi hmuh zong hmuh khawh lo, atu dang lonak le thazaang der in ka um. Bawipa nang ca santlaihnak ka ngei lo. Van arfi hna le thlapa na sermi thil hna nih zeitluk in santlai lomi ka si hi an langhter. Sihmanhseh Bawipa na ṭhatnak ka ruah ṭhan tikah Bawipa na cungah lawm loin ka um kho lo. Bawipa voi tampi cu biakam let in thlaza ka cam. Siseh khua caan a ro deuh cun ka biakam ka let tawn. Bawipa ka ngaithiam ko, ka nunnak na hngal. Bawipa nang lo um kho mi ka si lo. Van arfi hna le thlapa na sermi thil hna nih zeitluk in santlai lomi ka si hi an langhter. Sihmanhseh Bawipa na ṭhatnak ka ruah ṭhan tikah Bawipa na cungah lawm loin ka um kho lo. Bawipa na hmaika ah zaangfah tlak lo misual ka si. Tukforhnak le sual mui lakah nitin in ka vai e. Sisihna ka hlaw lo, ka sual na ngaihthiam, zungzal nunnak ro sung bik na ka pe. Van arfi hna le thlapa na sermi thil hna nih zeitluk in santlai lomi ka si hi an langhter. Sihmanhseh Bawipa na ṭhatnak ka ruah ṭhan tikah Bawipa na cungah lawm loin ka um kho lo. Van arfi hna le thlapa na sermi thil hna nih zeitluk in santlai lomi ka si hi an langhter. Sihmanhseh Bawipa na ṭhatnak ka ruah ṭhan tikah Bawipa na cungah lawm loin ka um kho lo. Bawipa sinah lawmhnak bia kan chim hna la. Bawipa, na cung kan i lawm tuk na min thiang thangṭhat si ko seh. Tuzing caan ah na fale hi vial minung hna kanmah le kan ṭhut kan dirnak hmun kip cio in nangmah na lam na kan hruai i tuzing na thawh ṭhan ni sunglawi zong ka Pathian Bawipa ngaihchiat mitthli tlaknak lungretheihnak vialte chung luatnak na kan pek i tuzing caan ah ka Pa hi vial minung nih ka Pa nangmah kan in thangṭhat khawh caah na cung kan i lawm i na min thiang thangṭhat si ko seh. Ka Pa, tuzing caan tiang zong kan Khrihfabu zong a dir kaan hin ni caan tiang lam a hruaitu, a kilvengtu cu nangmah na si. Ka Pathian Bawipa na cung kan i lawm tuk. Nihin ni caan zongah ka Pathian Bawipa member hna zong tampi na kan pek i ka Pathian Bawipa pawng le kiangkap caah ka Pa zohchunh awk tlak in ka Pa na kan siammi cungah na sinah lawmhnak bia kan chim. Na min thiang thangṭhat si ko seh. Ka Pa, nihin ni caan ah na rianṭuantu dingah ka Pathian Bawipa department kip in rianṭuantu dingah ka pa nai thimmi hna vialte ca zong thla ka rak cam. Dawtu kan biakmi kan Pathian Bawipa tuzing nihin ni caan ah ka pa kum khat chung anmah nih ka pa kar hlannak ding an i hruaimi an i siammi cio cung zongah nangmah nih ka Pathian Bawipa khuaruah khawhnak zong pe hna law ka pa minung sinak in ka Pathian Bawipa cawlcanghmi vialte nangmah nih thlak piak dih hna law ka Pathian Bawipa upa vialte hna nih rianṭuantu vialte hna nih nangmah zoh bu tein ka Pathian Bawipa hi Khrihfabu cu ka pa an hruai khawh nakhnga ding caah upa kip thinlung chungah rianṭuan ko ti zong na sinah thla ka cam. Keimah timi thinlung put vialte ka Pathian Bawipa nangmah nih thlak piak dih ko hna ti zong na sinah thla ka rak cam. Dawtu kan biakmi kan Pathian Bawipa, nihin ni caan ah ka pa pastor pa zong dawtu kan Pathian ni caan tiang nangmah nih nikhat hnu nikhat in ka pa na thlarau thianghlim lam na hruai a hmur a ka lei dang zong thlawn na chuah caah na sinah lawmhnak bia kan chim i na min thangṭhat si ko seh. Hi pin lei kap zongah a hmur a ka lei dang zong ka Pathian Bawipa thlua chuah chin lengmang law kanmah Khrihfabu ca lawng zong a si lo ka Pathian Bawipa pawng le kiangkap caah ka Pathian Bawipa pa dirhmun ah ka pa a dir khotu na fapa si khawh nakhnga ding ca zong a thla ka rak campiak. Ka Pathian Bawipa atu zong an chungkhar dihlak tein khual an tluan lio caan a si. An khual tlawnnak lamtluan chung zong ah ka pa nangmah nih umpi lam hruai hna law dam le lawm tein Khrihfabu sinah a rak tlun khawh nakhnga ding ca zong a thla kan campiak hna. Dawtu kan biakmi kan Pathian Bawipa cu lawng si lo hika hin kan fale tete ka pa si an kaimi hna cha school a kaimi hna an ca hrang zong a thla ka rak cam. Dawtu kan Pathian siang kainak zongah vawlei fimnak an cawnnak chungah nangmah nih ka Pathian Bawipa fimnak thiamnak cu zaangfah hna law ka Pathian Bawipa na dawtmi na fale Lai miphun hna ka pa hi ram na kan hruai tikah hin ka Pathian Bawipa na kan hruainak chan he a um la ti hi na fanu nih zumhnak ka nei i ka Pathian Bawipa kan fale siang kainak zongah hin nangmah na fimnak pe hna law ka pa zung pakhat khat ah kan fale zong ka Pathian Bawipa a ṭhu khomi an si khawh nakhnga ding tiang nangmah nih kan cawisan piak ko hna ti zong kan fale ca zong a thla ka rak cam. Cha sakul an kainak zong ah an saya te an sayamah te nih an chimhmi hna zong ka Pathian Bawipa na Pathian bia an chimhmi hna zong ka pa ai cinken khomi an si. Thlarau le biatak in kan fale zong an i ṭhangh khawh nakhnga ding ca zong ah kan fale ca zong a dawtu kan Pathian thla kan cam ṭhan. Nangmah thlawchuah ko hna. Ka pa kan chimhpiaktu sayama saya sayamah te hna zong ka Pathian Bawipa hi ti bantukin caan tampi pek in ka pa anmah le an rian cio pinah ka pa kan fale ca caan an peknak vialte zong hi nangmah nih philh hngin sawh hlah law ka pa theihpiak hna law nangmah nih ka pa thluachuahnak let tampi he ka pa nangmah nih thluachuah ko hna ti zong an ca hrang a thla ka rak cam. Dawtu kan biakmi kan Pathian Bawipa tu zing caan ah hin kei na sal nu hi ka Pathian Bawipa a hmur ka ka hmur ka ka thiang lomi thinlung thiang lomi ka si kha na hngalh. A chim a rel zia zong a thiam lomi a si kha ka hngalh ko. Sihmanhsehlaw ka Pathian Bawipa nangmah kut chung ka nunnak dihlak kan chanh i ka pa tu zing caan ah ka chim khawhmi siseh ka chim khawh lomi pin lengah siseh ka pa hi Khrihfabu caan ka pa thaw ka chuahpiak ko ti zong na sinah zaangfah kan nawl i tuzing caan zong ka pa na salpa nih ka pa theih thawngṭha kan chimh laimi na fale kan caah ka Pathian Bawipa nangmah thlaw kan chuahpiak law nangmah nih dirpi law a hmur a ka lei dang zong ka Pathian Bawipa nangmah thlaw chuah ko tiah na sinah thla ka cam ṭhan. Ka pa tuzing caan ah kan caan a tang rihmi na kut chung kan in chanh. Thihnak a tho ṭhanmi a kan khamhtu kan Bawipa Jesuh na min in na sinah lawmhnak biachim in thla kan cam kan biakmi kan Pathian. Kan zapi kan dir hna lai. Jesuh keimah a ka dawt caah vailam tahnak ka uat cang. Keimah tlanh awk a dawtnak kha a hawl i ka chim kho lo. Bawi Jesuh dawtnak a vel kha ka hmurka in ka chim kho lo. Amah dawtnak a tam caah a hawl i ka chim kho lo. Keimah ka lunter awkah ngaihchia sifahnak ka uar. Lungluchin an thinluchin ah a sifah ka chim kho lo. Bawi Jesuh dawtnak a vel kha ka hmurka in ka chim kho lo. Amah dawtnak a tam caah a hawl i ka chim kho lo. Bawipa nangmah ka hmu, Pathian sinin a ka piak. Thisen sungin a ka tlanh cang, a hawl in ka chim kho lo. Bawi Jesuh dawtnak a vel kha ka hmurka in ka chim kho lo. Amah a dawtnak a tam caah a hawl in ka chim kho lo. A ka naih tikah ka lawm i dinnak ṭha kha a ka pek ko. Ruahchannak a ka pekmi kha a hawl i ka chim kho lo. Bawi Jesuh dawtnak a vel kha ka hmurka in ka chim kho lo. Amah a dawtnak a tam caah a hawl in ka chim kho lo. Hna lai. Si, Bawipa ṭha. Pathian nih an kan umpi. Kan caan hram thawk in atu tiang zong tluang tein Bawipa hramhruainak thawngin kan kal kho. Kan i lawm tuk hringhran. A hmang lai rih dingmi thlacamnak siseh, thawngṭha chimtu siseh, An cung zong kan i lawm ti kha hika hmun van chim ta ka duh. I keimah ka van dir ti lai lo. Kan chairman thlacamnak khan a donghnak lei kha cu amah nih khan van donghter te ko lai ti kha hika hmun van chim ta ka duh. Atu cu kan caan dang kha a van i lim. Cun Ngun Ṭha nu cung zongah lunglawmhnak tampi kan nei ti kha ka van chim duh. Kan caan dang kha a van lim ko caah khan tu cu kan i ngaih taktakmi thawngṭha sia bik sinin kan ngaihnak caan si lai i lunglawmnak zapei bu bu in sawm hna usih. Si, hmasa bik ah ti bantukin caan ṭha a kan zaangfahtu kan biakmi kan Pathian a min thangṭhat si ko seh. I Baibal ca ka vun rel hlan te ah khan tlawmpal te siaherh bia ka van chim ta lai i ti bantukin ruah ngam lomi hika nan puaipit ah Pathian nih a van ka zaangfah i ka hong phan kho ve. Hihi hika ah nan pastor le Khrihfabu nan dihlak te dawtnak Pathian nan upatnak kha Pathian nan dawtnak kha a si ti kha ka hmuh tikah hin nan cungah Khrihfabu dihlak le hika ah hruaitu upate nan dihlak cungah hin a hmasa bik ah lunglawmhnak bia vun chim ta ka duh. Ka phut ka tawk lo pi hi tluk biakinn ṭha puaipi ṭha ah Pathian zaangfahnak in ka van dir ve tikah hin kai lawm tuk hringhran i cucun hika hin nan pastor Sairat pa nih voikhat te tal cu na vun ra ve te ko lai ti kha a vun ka ti tikah hin caan phak tikah cun ka vun ra ve te ko lai ti cu ka hei ruah ko nain atu bantukin tuan lang ah hin ka vun ra kho te lai ti kha ka vun ruahmi cu a si lo. Sihmanhsehlaw kan hnu zarh ah khan zeidah na lawh tutan hi khualtlawng ding ka si le nangmah nih rak ra kho law a ṭha lo maw tiah caan hi a har tuk hringhran i program a tam tuk hringhran i zei khom si ah zeidah na lawh hnga a van ti tikah a si ko cu teh, nannih hi cu chun ah nan i pum ko i kannih zan pumh si i nan i pumh, nanmah nan biakinn ai lim hnu ah kannih lei cu zan ah kan vai pum ṭhiamṭhiam te ko lai i a ṭha ko cu teh tiah khan ka vun ti ve i cuticun hika hmun ah nan sin ah ka hung phanh khawhnak a si. Le Pathian rianṭuantu ka u le te hika ah Michigan pastor nih hin an ka dawt ngaingai i tite hin thawngṭha chimnak hi an van ka hoih lengmang. Kan hnu zongah khan hika kan u le MCBC siabawi te nih khan an van ka hoih ṭhan le tete khan ka u le hna nih hin cawng ve seh, nun cawng ve ko seh, a nun ṭhang ve ko seh ti kha an ka ruahpiak si lai tiah ka ruah i an cungah hin kai lawm tuk hringhran timi kha hika ah Sairat pa nih caan a van ka siampiakmi kong he pehtlai in lunglawmhnak kha vun chim ka duhmi si. Bible ca kai thimmi te kan rel colh ko lai. Mathai chung kha si lai i Mathai a ngan pali pakhatnak te khan ka vun rel lai. Sau nawnpi kan rel ko lai. Cun Thlarau nih Jesuh cu Satan nih rak tukforh awkah ramlak ah a kalpi. Ni 40 le zan ni 40 le zan 40 rawl loin a um hnuah Jesuh cu a rawl a ṭam ngaingai. Khuachia cu a sinah a ra i, "Nangmah cu Pathian Fapa na si ahcun hi lung hi changreu ah canter hna ngat," tiah a ti. Jesuh nih cun, "Cathiang nih pei minung hi rawl lawngin a nung kho lo. Rawl lawngin a nung kho lo, sihmanhsehlaw Pathian nih a chimmi bia paoh cu a nunnak a si lai a ti kha," tiah a ti. Sihmanhsehlaw Pathian nih a chimmi bia paoh cu a nunnak a si lai, tiah a ti. Khuachia nih cun Jesuh cu khuathiang ah khan a kalpi, biakinn parpalek ah a chiah. Cun a thawh i, "Nangmah cu Pathian Fapa na si ahcun vawlei ah khin vung zuang tuah, zeicahtiah Cathiang nih pei Pathian nih nangmah kongah a vancungmi kha nawl a pek hna i annih nih an kut in an in cawi lai i na ke cu lung ah naa khawng lai lo, ti a ti kha," tiah a ti. Jesuh nih a thawh i, "Cathiang nih pei Bawipa na Pathian cu hneksak hlah a ti ve kha," tiah a leh. Cun khuachia nih cun Jesuh cu tlangsang ngaingaimi pakhat ah a kalpi i vawleicung ram vialte le an sunparnak vialte kha a hmuhsak i, "Na khup naa bil i na ka biak ahcun hi vialte hi kan pek dih lai," tiah a ti. Cun Jesuh nih a leh i, "Satan, va kal cang. Cathiang nih pei Bawipa na Pathian cu va bia law amah rian lawnglawng va ṭuan a ti kha," tiah a ti. Cun khuachia nih cun a kaltak i vancungmi kha an ra i an rung hram. Ka van rel ṭhan rih lai. A hme hlei sarihnak khan Moses nawlbia hna le profet hna cawnpiaknak kha hrawh awkah a ra tiah ka ruat hlah u. Annih kha hrawh awkah si loin an cawnpiaknak kha tlinter awk tu ah ka ra. An cawnpiaknak profet hna le phungbia cawnpiaktu hna an cawnpiakmi hna nawlbia vialte ka hrawh awkah ka ra lo, tlinter awkah ka ra. Mah hihi philh hlah u, van le vawlei an hmunh chung paoh cu phungbia hi a deh pakhat te hmanh siseh, a rin pakhat te hmanh siseh a rawk lai lo. Zeizong vialte hi a donghnak an phak hlan ahcun an rawk lai lo. Cucaah cun ahohmanh nih nawlbia kha nawlbia lak i a hme bik te hmanh kha zul loin a um i midang zong kha cu bantukin a cawnpiak hna ahcun cu pa cu vancung pennak chungah a hme bik a si lai, tiah a ti. Hi ka zawn te ah van char ka duhmi cu Jesuh Khrih nih hrawh awkah ka ra lo, phungbia vialte le nawlbia vialte hi hrawh awkah ka ra lo. Hi vialte an in cawnpiakmi hna hi tlinter awk tu ah ka ra, tiah Jesuh Khrih nih a ti. Tu cu hika ah Mai Sui Hlei Ṭial ka fanu nih Pathian hla in Pathian thangṭhatnak a van ka bawmhnak caan a si ta rih lai. A hmasa bik ah hi bantuk caan ṭha caan sunglawi ka petu kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Thla ka sak dingmi cu dawtu ka nei timi si lai. Thaizing kan nu zei kan lawh lai a fiang lomi. Cu bantuk dawtnak hi lei ah a um lo. Duhtlin lonak lei. solo kan sak piakmi cungah lunglawmhnak tampi kan nei. Le atu hi pahnih le cheu pathum te thawngṭha chim hi a sau tuk ahcun an in uar la lo tiah an ka chimh cang le ka nau le nih. Hika ka phanh lai hika ummi ka nau le nih mu. Sau tuk ahcun uar la lo ti si le uar kha van cawn hau lai. Siseh si kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Bible cacang kan i thimmi te kha kan ruat colh ko hna lai. I a pakhatnak te i ka van relmi kha Jesuh Khrih kha Satan nih a tukforhnak a si i Satan nih zeidah aa tinh i Pathian nih zeidah aa tinh ti kha tawi tein kan van ruat hmasat lai. Satan Jesuh Khrih nihin ni ah zumtu Pathian fale vial kan dihlak vialte cu Jesuh Khrih a zulmi kan si. Jesuh Khrih kha a zum i cu kan zumhmi Jesuh Khrih cu a zul i Pathian lei a kan hruaitu Jesuh Khrih kha a si. Pathian sinah a kan phanhpi i Pathian he vawlei zongah umṭi i vawlei lawng si loin vancung thlarau ram tiangah kan Pa sertu kan Pathian he hmunkhat ah khua a sa kho ding in lam a kan hruaitu lam hmuhsaktu Jesuh Khrih kha a si i cucu a zummi Pathian fale vialte kha kan si. Tikah Satan nih khan Thiang Thlarau nih ramtang i a hruai i rawl ulh awk i a hruai tikah Pathian nih tinhpiakmi a ngei i cu Thiang Thlarau nih a hruaimi cu Pathian duhnak kha tlinter awk caah cu Thiang Thlarau nih cun kan Bawipa Jesuh Khrih cu a hruai i Pathian thinlung lawmhter awk le Pathian saduhthah a tlin khawh nakhnga Pathian ṭhawnnak kha kan Bawipa Jesuh Khrih a nunnak i vawlei i a nun chung vialte tlamtling tein Pathian rian kha a lim khawh nakhnga ṭhawnnak kha a herh i cu ṭhawnnak cu a co khawh nakhnga rawl ulhnak kha Thiang Thlarau nih a hruaimi kha a si. Cucu Pathian nih a tinhpiakmi cu tling tein Siseh, a voi khatnak ka hman sele van thiam hoi ti lo khah. A nung rua ti le nung ti lo. Cucu Pathian nih ai tinhmi kha a si i cucu Pathian nih a tinhpiakmi cu Thiang Thlarau nih Jesuh Khrih cu a umpi tikah Thiang Thlarau nih a kilven tikah cu bawmtu Thiang Thlarau cu Jesuh Khrih nunnak ah cun a khat i cuticun Pathian duhnak lei ah kar a hlang cuahmahmi kan Bawipa Jesuh Khrih kha a si. Le rawl ulnak cu a tuah tikah Thiang Thlarau khah awk caah le cucu rawl lo i thla a cam cu Pathian thinlung kha a hngalh chinchin khawhnak dingah le Pathian nih zei ruangah dah vawlei ah ka thlah i vawlei ah hin zeidah ka lim awk si ti kha fiang tein Pathian thinlung le Pathian tinhmi kha tlamtling tein a hngalh khawhnak caah thlacamnak cu a tuahmi cu si. Cucaah cun ni 40 kha rawl a van ulh tikah Pathian thinlung cu a hngalh taktak i Thiang Thlarau ṭhawnnak cu a chungah a khat taktak i Pathian tinhmi kha thlau lo tein kan Bawipa Jesuh Khrih nih cun a kalpi kha a thawk colh. Thiang Thlarau ṭhawnnak a co hnu ah Thiang Thlarau in lam a hruai cang hnu ah Satan cu a vung kal tikah Jesuh Khrih sin i a vung phanh tikah cun Satan nih cun Baibal te hi a hman ve. Hi kan Baibal te hi a hman ve, Pathian bia kha a hman ve ko. Jesuh Khrih zong nih Pathian bia kha a hman ve ko. Satan nih Jesuh Khrih hlen a timh tikah hin lih ngaingai pi hi lih fangfak hi a hmang lo. Pathian fale hna Satan nih hlan a kan timh tik zongah hin lih fangfak ngai pi hi an hmang bal lo. Atu zongah hin an hmang hlei lai lo. Hi pin zongah hin lih fangfak rumro cu minung taksa hmanh nih a thleidan khawh caah hin kan thlarau hrawhnak dingah hin Satan nih hin hriam ṭha a si bal lo. Lih fakpi hi kan caah ṭihnung a si bal lo. Cucaah cun Satan nih a hman tikah Pathian bia kha a hman ve i sihmanhsehlaw Satan nih cun ai hmanmi Pathian bia i ai tinhmi cu Pathian nih a tinhpiakmi hmun Pathian thinlung hlawhtlinnak kha phan kho lo dingin Satan nih cun ai timhmi si. Khakha hika ah kan rel lengmang mi kha kan zoh tikah rawl te hna cu chikkhat ca i a rawl a ṭam lio i rawl van ulh tikah a rawl van ṭam lio caah cun a hmaan ngai ko. Event caah cun a hmaan ngai, a dik ngaimi si. Sihmanhsehlaw kha rawl a ulh kha ni 40 harnak a inmi kha a rawl a ṭam caan i rawl thaw va banhnak ding men ah Thiang Thlarau nih a hruaimi a si lo. Ni 40 har ngai in a inmi cu chikkhat te i rawlṭamnak phisinnak i zuanhnawh ding men caah khan Thiang Thlarau nih a hruaimi a si lo. Jesuh nih a hngalhmi cu Pathian nih a tinhpiakmi hlawh a tlin dingmi kha Khrih nih cun Pathian thinlung kha ai tlaih peng. Cucaah cun nihin ni ah Bible kan hman tikah hin literally a biafang in kan hman a si si ahcun Pathian tinhmi meaning the will of God kha kan nganh kho. Pathian tinhmi, Pathian thinlung, Pathian duhnak hi phan lo piin Bible hi hman khawh a si ti kha chim ka duhmi si. A biafang tein cun kha ni kha caan te a rawl a ṭam lio caan te ah khan cun Satan hi a palh tiah ti khawh si lai lo. Kan i tinhmi Pathian tinhmi hmuitinhpi kha kan zuan hnawh lo si si ahcun Satan hi a hmaan ngaimi a ruah khawh si. Khate khan Satan nih aa zuam. A phunphun khan hi nak i Bible nih a ṭial lomi zong hi thil tampi Satan nih hin bia a ruah lai ti hi kei cu ka zumhmi si. Biakinn cung a sannak pi i a kaipi tik zongah hei zuang law vancungmi nih an in dawmh ko lai cu tah timi cu nihin ni minung nih kan uar ngaimi si cu. Minthan biakinn cung in a zuang la kut kiak lo hei ti hrawnghrang. Hmun sangpi in a tla le a thi lo. Minthan ṭhawn biapuam phorhlawtnak he khan aa pehmi thil lawng te khan si. Kha Satan nih a tinhpiakmi kha Pathian duhnak kha a phanh khawh nakhnga lo Satan nih khan a hlen lengmang. A pathumnak ah hika kan hmuh ṭhanmi cu hi vawlei cung vialte kha tlang sangpi in a cuanh i ti minṭhatnak, rumnak, vawlei chawhlawn, upatnak vialte kha a pathumnak ahcun duh a nung ngaimi minung nih kan duh ngaimi thil khan Satan nih cun bia kha a vun ruah ṭhan. Hi zawn ah hin a pathumnak ah hin Pathian nih Thiang Thlarau nih lam a kan hruai tikah hin a chuak kho lomi kan tam tuk. Pathian fale hi zawn in kan chuah khawh lo caah hin thluachuah Pathian nih a kan tinhpiakmi khi a phan kho lomi kan tam tuk. Hihi pastor zawn lawngah nan ruah ahcun a paam tuk hringhran. Zumtu vialte innchungkhur khar fale caah, family caah, miphun caah, zumtu vialte Pathian hrinṭhannak a co i Thiang Thlarau a comi vialte hi ka hin tampi kan i tapi kan chuak kho hna lo. Ni 40 rawl kan ulhmi kha kha hmun ah khan Pathian tinhmi phan loin kha hmun tiang lawngah khan kan tang i kan thluachuah kan phan kho lo. Kan i lawm, hrinṭhannak kan comi ahcun hallelujah cu kan au kho rih ko. Kan i lawm pah rih ko na tein thluachuahnak taktak hi a puitlingmi hmun kan phan kho lo. Sihmanhsehlaw Jesuh Khrih nih cun Thiang Thlarau ṭhawnnak in a khah tikah Pathian tinhmi te kha zeitik hmanh ah a thlah bal lo i hi vawlei cung thilri kha thil tampi kha a zuan hnawh bal lo i hlen khawh a si lo i Satan zong nih a hlen kho lo i Kan nunnak ah kan herh tukmi thilri le sining le thil vialte an si ko nain Jesuh Khrih nih cun Pathian tinhmi kha a tlin khawh nakhnga a cohlang lo i cutite cun a lung chungin a nunnak in Pathian Thiang Thlarau nih a hngalhtermi a hmuitinh vialte kha tlamtling nak ding kha a kalpi i a thawk i cuticun vailam cung tiang tlamtling khitkhet tein thlau lo tein kan Bawipa Jesuh Khrih nih cun Satan nih a hlen khawh lomi kan Bawipa Jesuh Khrih nih cun vailam cung tiang kha a lim. Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Jesuh Khrih nih cun a lim hi aw. Jesuh kan Bawipa nih cun a lim hi. Nihin ni ah hin minung pei kan si cu zeitindah kan lim khawh lai ti kha Jesuh Khrih rian theng cu a kan pekmi a si lai lo na tein nihin ni ah hin lim ding a kan pekmi cu a um cio ti kha fiang tein kan hngalhmi si. Pathian fale paohpaoh nih cun hrinṭhannak kan co tikah lim ding Pathian nih a kan pek cio. A hme deuh um ko lai, a ngan deuh um ko lai. Lim ding a kan pek cio i cucaah cun Khrih a zultu kan si si ahcun Pathian nih a kan tinhpiakmi zeidah a si ti kha Thiang Thlarau bawmhnak he kan kawl i kan lim khawh ve nakhnga Khrih cu kan zulh awk a si ko ti hi a pakhatnak Baibal cacang chim ka duhmi cu a si. A pahnihnak ah Moses nawlbia hna le profet hna cawnpiaknak kha hrawh awkah a ra tiah ka ruat hlah u. Annih kha hrawh awkah si loin an cawnpiaknak kha tlinter awk tu ah ka ra tiah a ti. Nawlbia hi pakhat te hmanh Jesuh Khrih nih ka hrawh a ti lo. Nihin ni ah hin cawnpiaknak a ṭha tukmi kan hman tikah hin Baibal hi kan cheu dih sual ko rua tiah ka ruah cu. Baibal hi thingkung a hram in a ṭhang i a hnah i a thei a tlai bantuk hi a si tiah ka ruah mi si. Cucaah cun Baibal hi kan ṭhen dih kan cheu dih lengmang a si si ahcun a hlun e a thar e kan ti lengmang si si ahcun ai cik ai tan i zeitin cun dah thingkung a lai cenpi kan cik ahcun a hnah cu a hrin khawh ti lai. Zeitindah thei ṭha cu a tlai khawh ti lai tiah ka ruah. Kan Baibal hi Jesuh Khrih nih ka hlawt a timi hi pakhat hmanh a um lo ti hi chim ka duh mi si. Kan Bawipa Jesuh Khrih kan zulhmi pa nih hin lam a kan hmuhsaktu pa, kan zulhmi pa, zumh awk a tlakmi pa nih hin Baibal hi a hlawtmi pakhat hmanh um lo. Sihmanhsehlaw minung le Baibal cu minung le Pathian duhnak cu nawlbia kan timi vialte cu khoika in dah ai rat? Satan sin a rami si lo. Nihin ni ah kan zumhmi kan biakmi a kan sertu, kanmah a kan dawtu kan Pathian sin a rami si. Sihmanhsehlaw cu dinnak le felnak cu Pathian thinlung kha a si caah nawlbia hi Pathian thinlung pi kha dawh si ko cu. Baibal chung i nawlbia vialte hi Pathian thinlung, Pathian duhmi lawngte an rak si. Duh a nungmi lawngte kha an rak si. Cucaah cun zeitin in dah Pathian duhnak tlinter i a rami Jesuh Khrih nih cun zeitin in dah Pathian thinlung cu a hlawt khawh lai si lo maw? Hlaw hlah! A tlin in ka tlinter lai ti hallelujah. Cucaah cun nihin ni ah kan Baibal hi ṭhen awk cheu a hlun a ṭher an van ṭhen sual i an cawnnak an fimnak in an van ṭhen an van ṭhen i a donghnak ah cun an pawcawmnak tiang khi hlohthlau ding an hung cang le a donghnak an siang ṭhan lo le an va muai luklak le a si lo. Baibal hi hlawt ding pakhat hmanh a um lo. Tlinter dingah Jesuh Khrih nih a timhmi si. Cucaah cun Jesuh Khrih chung tu ah kan um a hau i Jesuh Khrih tu in kan tlin ve tu kha a hau. Jesuh kan minung mithmuh kan tling lai maw zumtu lo zum lo tu hna mit ah te kan tling lai maw kan tling nai sai fawn lai lo kan tling lai lo. Sihmanhsehlaw Khrih chungin kan tlin a si si ahcun Khrih dinnak kha kan hrawm lai i Khrih nih kan ca i a thihnak kha kan ca a si bantukin Khrih kha kan hrawm tikah Jesuh Khrih ah kan tling lai. Jesuh Khrih nih a kan tlinpi lai. Pathian duhnak hngalhnak lei ah Bawipa nih lam a kan hruai lai i Cuticun Jesuh Khrih a tlin bantukin kannih zong Pathian duhnak lei ah kan saduhthah kha kan hmuitinh kha Khrihfa kan zumhnak hi kalpi ding tu kha Jesuh Khrih hruainak kan timi tu cu a si. Le hika zawn ah hin nawlbia kan timi hi huat awk a ṭha lo ti kha chim ka duhmi si. Nawlbia kan timi hi huat awk an ṭha lo. Kan tlin lo zong ah hin kanmah nih kan va tuak khawh lo zong ah hin nawlbia hi Pathian thinlung a si caah kan tlaihchan peng ding tu khi a si. Nawlbia hi phen hei awk an ṭha lo. A tlaihtu in kan tlaihchan i nawlbia hi a duhtu in kan duh deuh awk tu Jesuh Khrih bantukin kan duh deuh awk tu khi a si ko lo maw ti kha hika hmun ah vun chim ka duhmi si. Le tuchun ah chim ka duhmi cu Pathian duhnak tlinter awk caah hruaimi kan si ti hi a tlangpi in chim kai tinhmi cu si. Pathian duhnak lei ah Pathian thinlung lawmhternak lei ah Pathian duhnak kha tlinter awkah Jesuh Khrih a zulmi kan si i Jesuh Khrih nih hruaimi kan si. Cucu Thiang Thlarau zong nih ai tinhmi kha a si. Le nihin ni ah kan Khrihfabu ah hin teh cutiin Pathian nih a kan hruai cuahmah nak ah hin Pathian nih Thiang Thlarau nih a kan umpi cuahmah nak ah hin vawlei kan nun chungah hin vawlei hi kan hmu thiam taktak maw? Thiang Thlarau nih a kan umpinak ah hin Thiang Thlarau kha nan tinco lai i vancung ah nan kai lai tiah vancung lawngte kha a kan cawnpiak maw? Cawnpiak hlah. Vawlei ah nan um lai i Thiang Thlarau nan tinco lai i ṭhawnnak in nan khat lai i hi vawlei ah hin nan hmuh thiam lai i hi vawlei hi nan hngalh thiam lai i hi vawlei hi a harsatnak he a inzia nan thiam lai i duhdim nunnak kha vawlei ah nan co lai ti kha si. Hi vawlei kan nun chungah hin duhdim nun Bawipa sunparnak langhter dingah Khrih nih nihin ni ah Thiang Thlarau hi a kan pekmi si. Hallelujah. A si ahcun te nihin ni ah Khrihfa cu kan si i Khrihfabu cu kan dir i tihin kan i pum i Pathian kan thangṭhat i Khrihfabu hi zeidah si kan hngal taktak maw? Khrihfabu ah kan ṭuanmi hi teh kan di a riam maw? Daihnak he khua nan sa lai ti cumi cu teh kan dai kho taktak maw? Harsatnak ah kan tlun hnawhmi ti ce tete hna hi te zeitin a hmuh zia kan thiam taktak in nihin ni ah hin hi vawlei harsatnak a dong lo dingmi vawlei a dong hlan lo a um lai tiah Bawipa nih ti cang cu. Vawlei a dong hlan lo a um lai timi harsatnak phun zakip hi te kan ton cuahmah mi ah hin te lung awṭawmnak kan nei peng ko rih maw? Cucu lungawṭawmnak kan neih peng ko rih a si si ahcun teinak nun taktak kan hmuh rih lo a si si ahcun Satan nih bianem in a kan chawnhmi ah a vaivuanmi kan si kho. Baibal hmangin kan thinlung hnangamnak um lo kho. Baibal i tlaih buin cawnpiaknak a ṭhami ngai ko buin nihin ni ah hin Khrihfabu ah lawmhnak tling ngei loin khua kan sa kho rih. Cuti Khrihfabu ah daihnak taktak hmuhthiamnak taktak kan ngeih rih lo a si si ahcun Khrih nih cawnpiakmi le Pathian nih vawlei ah kan thlahmi a tinhmi hi kan hmuh fian deuh lo ruangah si kho men. Innchungkhur pakhat kan dir tikah innchungkhur timi cu ngakchia he khua kan sak tikah fale he khua kan sak tikah kan fale nih nawl an ngaih lo tikah cun innchungkhur i nu le pa nawl ngaih kha an thiam lo tikah cun an kan chuahtak i a kan veihvuanh tak i cuticun nun sivang in fanu fapa a vakvaimi kha an si tawn. Nihin ni ah nu le pa duhnak kha ṭha tein a hngalmi cu nu le pa he khua an sa i nu le pa he an i lawmṭi i an ngeihmi te ah kha an i nuam i an innchungkhur khar ah khan duh dim tein khua an sa kho. Pemh a hau. Pathian nih zei ruangah dah minung hi vawlei ah a siam kan ruah a hau. Zei ruangah dah vawlei a siam kan ruah a hau. Zeitin in dah nung hna seh ti a kan duh kan ruah a hau. Zei ruangah dah harnak kan in Bible nih a kan chimh. Vawlei kan nun chung i Pathian tinhmi kan hngalh lo a si si ahcun daihnak cu kan chim len zongah a um lai lo fiang ko cu. Pathian sertu nih a ngeitu nih a tinhmi kan nganh ahcun a ngeitu nih a tinhmi kan pemh lo ahcun vawlei kan nun hi di cu a riam thlu lai hrimhrim lai lo. Di a riam taktakmi hmun kha kan phan kho hrimhrim lai lo. Kan pemh a hau. Vawlei a ser ah hin Pathian nih a ser ah khin Genesis khin thlacam bu in rel hmanh u. Pathian a dawtnak bak khi a khat cang. Pathian nih a kan tinhpiakmi khi a rak lianngan tuk cang. Minung a kan sermi hi a kan ser hlan minung mui a cuan hlan ah khin sullam Pathian thinlung ah a rak ngei tuk cang. Hallelujah. Minung timi mui a cuan hlan ah khin Pathian thinlung ah khin minung timi sullam khi sullam a rak ngei tuk cang. Dawtnak khat in dawtnak in a liam a liammi in sermi minung kan si. Kan pemh lo caah kan pa Adam nih a pemh lo caah harnak chungah a tlami kan si. Sihmanhsehlaw cu kan pa Adam nih a pemh lomi harnak cu Jesuh Khrih thawngin kan chuak kho tuk. Hallelujah. Kan chuak kho tuk. Vancung kai a si rih lo. Vawlei hrimhrim ah hin nihin ni ah mi tampi cu Eden thar kan phan ti hi Biathlam chungah a ṭialmi kha kan phan tiah a timi hi kan um ve ko. Eden thar kan phan cang tiah a timi mi tampi an um. Cucaah cun Khrihfabu zong hi Israel mi hna sinah Khrihfabu muithlam cu Pathian nih a rak hman cang. Cheuhra cheukhat nan pek lai, theitlai hmasa bik nan pek lai. Timi vialte, biaknak chung i rian vialte, tlangbawi rian vialte, an biaknak ah Jerusalem Solomon Temple i an biaknak ah khan khatakhan nihin ni Khrihfabu a muithlam kha a rak cuang cang. Cu Pathian nih sullam ngei tein a tuahmi kha an si. Cucaah cun Khrihfabu hi nifatin te nihin ni a voikhatnak ka ra si caah Khrihfabu chim ka duhmi cu Khrihfabu hi fiang te kan hmuh thiam lo ahcun Khrihfabu hman kan thiam lo ahcun number one kan inntang family pakhatnak a pahnihnak ah Khrihfabu si kan hmuh thiam a hau kan hman thiam a hau. Cucaah cun Pathian nih Khrihfabu hi zeidah a rak i tinh? Israel mi hna Pathian nih zei ruangah dah tlangbawi a rak hman hna, zei ruangah dah cheuhra cheukhat an pek, zei ruangah dah theitlai hmasa bik an pek timi vialte hi fiangfai deuh in rel tuah hna usih. Jesuh Khrih nih Pathian ai tinhmi tlamtlinter awkah ai sehchih bantukin nihin ni ah zumtu kannih zong nih hin Pathian nih hin zei ruangah dah Khrihfabu a ser ee? Zei ruangah dah Israel mi hna kha rak ser hna i khatakhan Khrihfabu biaknak an rak hman? Kawl tuah hna usih. Hnabei bang i kan kal peng a si si ahcun kan pem kho lai lo. Cucaah cun sullam ngei tein Pathian nih a tuahmi a si. Cucu Pathian nih a tuah tikah Pathian nih rian a kan fial tikah hin kanmah ca ṭhawnnak caah a si. Thluachuah kan hmuhnak caah khan Pathian nih a kan fial. Kanmah nih daihnak kan hmuh khawhnak ding caah khan Pathian nih a kan fialmi kha si. Kan caah harsatnak, kan caah ral a si dingmi hi Pathian nih zeitik hmanh ah a kan fial bal lo. Cucaah cun nihin ni ah cheuhra cheukhat pek hi ṭha tein a sullam kan pemh si si ahcun kan pek lo ah kan ngaihchia lai, kan pek ah hin kan i lawm deuh lai. Keimah pumpak zong Pathian ṭhawnnak ka cohlan ah cheuhra cheukhat pek cu kai harh tukmi rian a si ve. Kai harh tukmi rian a si ve tikah ka pemh lo ruangah a si. Sihmanhsehlaw ka van pemh hnu ah cun cheuhra cheukhat pek lo cu ka ca hrangah ṭih a nung bikmi si kha ka hngalh. Ka ca hrangah raltu a rak si kha ka hngalh. Cucaah cun Khrihfabu chungah hin kan ṭuanmi vialte Khrihfa upa, nubu upa, mino upa, hla kan sakmi vialte, thangṭhatnak kan tuahmi vialte, Khrihfabu chung i rian vialte hi sullam a ngei lomi pakhat hmanh a um lo caah sullam a ngeimi lawngte Pathian tinhmi thil lawngte an si caah cucu amah Pathian nih sunparnak va co sawhsawh i Pathian kha vai lawmh sawhsawh ding men ah Pathian nih a kan fialmi le Khrihfabu a chiahmi a si lo. Nangmah le keimah kha ai lawmhnak hrawmh awk caah Pathian nih a ngeihmi thinlung thluachuah hrawmh awk caah innchungkhur khar pakhat sinak hrawmh awk caah hmuhnak a ngei lomi hngalhnak a ngei lomi ruahchannak a ngei lomi mui padap lak i khua a sa dingmi nunnak kha ceunak a hmuh khawhnak ding caah thluachuah pek a kan duh caah Pathian nih Khrihfabu hi a dir i sullam ngei tein zeizong vialte hi tuah a kan fialmi tu khi an si deuh. A donghnak ah lei ah van kal cang si law. Cucaah cun zeizong vialte hi Pathian nih tinhpiak ning in Thiang Thlarau nih hruai a kan duh. Cu a sullam cu a donghnak a kawl cu Pathian lawmhter le Pathian thinlung lei i ṭhan kha a kawl ngan bik cu a si. Cucu Jesuh Khrih nih a kalpimi Pathian duhnak tlinter ding zungzal ca kha Jesuh Khrih nih cun a kalpi i nihin ni ah Thiang Thlarau nih a kan hruai tik zongah hin kanmah duhnak lei ah khan tlinter awkah si loin amah Pathian duhnak tlinter awk caah hin nihin ni ah Thiang Thlarau nih hin a kan hruai cuahmah mi cu an si. Nihin ni ah kan miphun ah harsatnak nganpi kan tong. Nihin ni ah kan Laitlang cu kan chuah kan semnak kan nu a simi kan nu ram cu hi kan taksa cu kan i semnak kan nu cu kan Laitlang te khi si. Kan Laitlang vawlei te khi ka nu a si khi kan fale kha rak chim te hna u. Pathian hi kan pa a si. Pathian nih leitlak kan ser i vai Laitlang vawlei te khin paw a kan cawm i Laitlang te khin ai semmi kan nu Laitlang te khi a si. Nihin ni ah khi thil an ton ko bu ah khin kan hna kan i cheh kho lai maw? Cheh kho hlah. Zawn ruat lo in kan um kho lai maw? Um kho hlah. Nu la daw lomi pa la daw lomi nih zei thluachuah kan hmu lai lo. Kan ram kan vawlei kan dawt hau. Kan Pathian number one a si. Kan pa number one a si. Chim ka duhmi cu kan miphun zong nihin ni ah harsatnak kan ton tikah Bawipa nih a kan chanh ko lai kan ti. Pathian nih a kan teipiak ko lai kan ti. Sihmanhsehlaw zeitin in dah Jesuh Khrih nih teinak a hmuh ti hi kan ruat hnga maw? Jesuh Khrih nih cun teinak cu a hmuh taktak ṭung Pathian thawngin. Pathian ṭhawnnak hmangin Jesuh Khrih le Israel mi nih cun teinak an rak hmuh taktak ṭung. Sihmanhsehlaw zia kannih Chin miphun teh nihin ni tiang ah kan tei khawh rih ne lo. Hi pinah teh teinak kan hmuhnak ding ah hin teh zeidah kan herh ti hi kan ruah a hau tiah ka ruah. Jesuh Khrih cu A rawlṭam tikah Pathian tinhnak a nganh ding si ahcun a ṭam bak ko. Pathian duhnak kha a tlin lo ding si si ahcun a rawl a ṭammi kha ṭam bak seh a titu Jesuh Khrih a si. Sihmanhsehlaw vawleicung minthannak, lianngannak le hi vawleicung chaw le va vialte co i upatnak nganpi hmuh ding zong kha Pathian tinhmi, Pathian thinlung a phan kho lo dingmi lam a si si ahcun a kaltak khomi Jesuh Khrih a si. Nihin ni ah Pathian thinlung a ngan ding si si ahcun Pathian tinhmi kha Kan nganh ding a si si ahcun kan kaltak dingmi thil tampi a um. Jesuh Khrih nih khawika ah dah teinak a hmuh ti si ahcun a hmurka ah, a leidang ah, a thinlung ah, a khuaruahnak ah khoika vawlei hmanh si loin amah pum chung i thinlung le amah pum chung i a lei a ka le a ruahnak vialte ah kan Bawipa Jesuh Khrih cu a tei hmasa. Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Nihin ni ah kan miphun nih teinak kan hmuhnak ding ah cun kan thinlung chungah khua kan ruahnak ah kan hmurka kan leidang ah kan thinlung ah hin Pathian tinhmi a nganh ding vialte biaṭha vialte nihin ni ah zei thil paoh va si ko seh cucu kan tei hmasat a hau. Israel mi zong nih teinak an hmuh tikah hin an hmur an cip caan a tam tuk. Mi nih sual an kan phawt ding zong ah hin kan ka kan cip caan a hau. Cucaah cun teinak taktak cu kan Pathian he a si. Sihmanhsehlaw amah chungah kan um hau i zeidang vialte nakin amah duhnak tlinter awk kha kan i hmaiset a si si ahcun Mathai chungah chim ṭhan kha zeidang thil vialte nakin Pathian nih zeidah tuah hna seh ti kha biapi deuh in va ruat u law zeidang vialte zong kha an pek ṭhiamṭhiam ko hna lai ti a tling bak ko. Jesuh Khrih nih kha Satan nih a kamhmi vialte cu a hlawt i Pathian duhnak tlinter awk kha a kalpi bantukin vancung ah siseh lianngan bik min vialte lakah cungnung bik min sinak cu pek a si i nihin ni vawleipi zong hi amah ta ṭhiamṭhiam a si ko. Pathian duhnak kha kan duhnak ngan bik si si ahcun kan miphun zong nih teinak kan hmuh lai i kanmah pumpak nunnak le innchungkhur khar zong teinak kan hmu ko lai. Nifatin te kan nunnak ah thlichia nih a kan hranh lai nain kan chunglei cu a hninghno peng ko lai ti kha tuchun caan ah chim khawh tawk si selaw a ṭhami um si ahcun kan dihlak caah a nungmi kan Pathian nih thluachuahnak kan pek piak ko seh. Kan zapi kan dir hna lai. Zo tuah Kalvari vailam cungin mi zakip ca nunnak thi a luang. A zummi cu zungzal an nung lai. Zum tuah nan nung lai. Zum tuah nan nung lai. Hallelujah ka Pa, na min thang si ko seh, sunpar lianngannak upatnak na ta si ko seh. Ka Pa, nihin chun nangmah kan in thangṭhatnak ah kan caan kan hmannak vialte Thiang Thlarau na kan umpimi cungah lawmhnak kan rak chim. Ka Pa, na hla thiang kan sakmi siseh, na sinah thla kan cammi siseh, kan tuahsermi kip hi ka Pa, nangmah na sunparnak tu ah cang ko seh. Hallelujah ka Pathian, na Fapa hmangin na bia kan theihmi pumpak kan dihlak caah ka Pa a ṭha cem na ti ning thluachuahnak kan pek piak. Hi vawleicung kan nun chungah ka Pa duhdim nung tein kan nun khawh nakhnga dingah na salpa hmangin na bia kan theihmi hi ka Pa thlaw kan chuah piak ko ti na sinah thla kan cam. Kan caan kan dihter cang. A tang rihmi ka Pa kan nunnak kan caan nangmah nih lam kan hruai law nangmah nih kan umpi ko. Atu bantukin hmaizarh zongah nan i thiang ni ah hika hmunhma ah tlamtling tein ka Pa nangmah an thangṭhat khomi kan si khawh nakhnga dingah ka Pa nangmah nih damnak kan pe ṭhan ko ti na sinah thla kan cam. Kan lawm tuk sunpar lianngannak upatnak na ta si ko seh. Jesuh na min in thla kan cam kan Pa kan Pathian. Amen. Bawipa nih thluachuah an pe hna seh.